Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita masih berada pada bab yang berkaitan dengan as-sabr. Pentingnya kita ini di dalam menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita semuanya menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada pilihan, sama ada syurga, kita minta supaya Allah Subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmatnya kepada kita semua sehingga kita semua termasuk penghuni syurga. Wa imma narun, ataukah dia api neraka. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita daripadanya, InsyaAllah ta'ala. Kita disuruh pilih, imma jannatun wa imma narun, sama ada syurga atau neraka. Pilih mana suka. Kata syarak, pilih mana suka. Naam. Man arada an yu'min falyu'min, wa man arada an yakfur falyakfur. Siapa nak beriman silahkan, siapa nak ingkar terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala silahkan. Syarak memberikan pilihan secara mutlak, silahkan pilih. Tentunya kita ini alhamdulillah, mudah-mudahan kita ini termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirat hanya diberikan kepada orang-orang yang terpilih. Dunia diberikan kepada orang yang dipilih dan yang tidak dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya orang yang disayangi dan orang yang tidak disayangi. Tetapi tanda-tanda hari kiamat, kebanyakan orang yang diberikan dunia adalah orang-orang yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal'iyadu billah. Kenapa? Karena wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala diperuntukkan mereka adalah untuk akhirat. Tentunya nanti akan datang pembahasan tentang konsep dunia dan akhirat. Walau bagaimanapun kesimpulannya, segala bentuk dunia yang kita jadikan jembatan sampai kepada Allah, dia adalah akhirat. Nah, pakailah kesenangan yang ada selama dia dijadikan jembatan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia adalah akhirat, bukan dunia. Nah, sekecil-kecil nikmat yang kita gunakan, tetapi untuk memenuhi panggilan syahwat, dia adalah dunia. Tak tahu. Jadi kadang orang tu dia senang berlenang di dunia dan senang lenang di akhirat. Ada orang kita tengok
susahnya hidup di dunia, tapi karena dia menjadikan nikmat yang kecil itu sebagai jembatan untuk neraka, dia memenuhi panggilan syahwat dia adalah dunia. Jadi ditengok dari segi sampai di mana kita menggunakan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nak menggunakan nikmat Allah Subhanahu wa taala ini, yang ada ini tentunya banyak, terutama nikmat kesihatan yang ada nih, nikmat umur nih. Nikmat yang paling hebat, nikmat yang ada pada tubuh kita. Nah, nafsuka baina jambaik, sebab badan kita ini merupakan salah satu daripada rahasia Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dikatakan khalaqa Adam ala suratihi. Allah menciptakan Adam mengikut bentuknya. Kalau kita tafsirkannya kembali kepada Allah dalam satu riwayat, meskipun sebagian ulama ulama salaf yang muda menantang, tetapi seandainya demikian hadis ini benar, maka dikatakan karena adanya Allah meletakkan satu rahasia pada manusia, Allah melihat, maka diberikanlah sifat penglihatan kepada manusia itu, supaya boleh mereka merenungkan apa yang ada di alam semesta ini. Allah mendengar, maka diberikanlah sifat mendengar kepada manusia. Allah bercakap, maka diberikanlah sifat bercakap kepada manusia. Dan diberikan unsur-unsur yang lain supaya manusia ini mudah berinteraksi dengan alam semesta ini dan dijadikan jembatan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai khalifatan fil ard, sebagai khalifah di muka bumi ini, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Kalau demikian, maka bumi ini akan ditundukkan serta merta kepada manusia ini, ditundukkan. Tapi kenapa tidak ditundukkan? Karena manusia tidak tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekadar kita tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menundukkan alam semesta. Sebab kita ini merupakan rahasia Allah Subhanahu wa taala. Melalui ini ada dua perkara yang sangat penting kita ketahui dalam perjalanan kita menuju kepada Allah. Ada dikatakan as-sabru wasyukru. Dua maqam ini sangat penting kita ketahui, yaitu bersabar di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita tidak ada kesabaran, macam mana kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala? Di waktu subuh azan berkumandang, kalau seandainya tidak ada kesabaran, macam mana kita nak bangun? Sedapnya tidur. Apalagi kalau air condition diberikan daripada nombor 16, tekan 16, dingin tu, masuk di selimut, dinginnya seperti apa? Naam. Di mana lagi kita di waktu malam bergadang, lambat tidur. Macam mana nak bangun kira-kira kalau bukan kesabaran? Nah, yang diiringi dengan keimanan tentunya. Sabar dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang beratnya sabar dalam menjauhi larangannya Allah. Betul? Orang kata, ulama kata, semua orang boleh sabar melaksanakan perintah Allah, tapi sabar enggak dia meninggalkan syahwat yang ada tu, terutama yang melekat di dalam hati kita ini. Semuanya di hati, keimanan dalam hati, ya kan? Kekafiran di dalam hati, syahwat di dalam hati. Macam mana kita ini mengadakan mujahadah? Tentunya kalau tidak ada kesabaran, tidak ada namanya mujahadah. Makanya itu diletakkan kesabaran ini pada tingkat yang pertama. Nah, sabar dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang beratnya sabar dalam menjauhi larangannya. Semua orang boleh sabar
melaksanakan sembahyang, tapi diberikan syahwat, dia berdua-duaan dengan perempuan yang cantik, semuanya peluang ada semua, boleh enggak dia mengatasi benda itu? Makanya dia kalau seandainya boleh mengatasi benda itu, maka dia termasuk orang yang terpilih sungguh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, diberikan peluang untuk pinjaman bank sesuka hati dia, tentu dia tak akan membuang peluang dia untuk membeli benda-benda yang diimpikan dulu. Nak beli kereta yang sangat cantik, membangun rumah yang luar biasa, kalau bukan kesabaran, maka orang boleh mengambil pinjaman yang luar biasa sehingga boleh terjejas keimanannya, di mana riba ini merupakan dosa yang paling besar sesudah kekafiran sebelum zina. Zina diantaranya ada dosa-dosa besar yang dituntut kita untuk meninggalkannya dengan penuh kesabaran. Ada 7. Kita ini apa namanya? Kekafiran, asyirku billah, mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jatuh sesudahnya apa? Ar-riba. Ar-riba. La ilaha illallah. Nah, sekarang ini tanda-tanda hari kiamat, jarang orang yang tidak lepas daripada pengaruh riba. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau dia juga nak mengelakkan dari riba, tidak akan lepas daripada debunya, gubaru. Makanya orang betul yang boleh bersabar dalam meninggalkan maksiat ini, terutama yang paling besar ni, yang 7 ni, orang hebat. Tentunya kita kadang orang tu dia nak jadi wali, tak mau ambil pinjaman daripada bank riba, boleh saja dia kena debunya. Orang yang membawa kereta daripada pinjaman riba, boleh saja mengantar dia, mari naik sama-sama, duduk dengan di atas kereta yang penuh dengan riba, kena debunya. Jadi apa yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah benar, semuanya benar. Setelah itu az-zina, berat tu. Asyirku billah, ar-riba, ya. Selepas itu datang uququl walidain. Uququl walidain, durhaka kepada kedua orang tua. La ilaha illallah. Yang mana dikatakan dia punya bala sebelum kita diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah diazab di dunia ni. Susah nak hidup, tak terarah kehidupan kita. Anak-anak kita sendiri tak dengar kita. Kita tengok anak-anak kita membantah kita. Nah, kadang anak-anak memukul orang tua waktu tua. Nah, diperintah kiri kanan, diazab oleh anak-anak dia. Lepas tu jatuh az-zina. Hukul walidain bukan luar biasa, terutama ibu. Macam mana nak mengatasi? Kita bersabar di dalam memenuhi keperluan kedua orang tua ini, di mana mereka sebagaimana digariskan di dalam Al-Quran, sewaktu tua. Waktu mereka masih muda, ada pekerjaan, kita masih boleh bersabar. Apalagi kalau dia ada harta, kita menunggu dia harta dia. Tapi waktu kedua orang tua tidak mempunyai apa-apa, dalam keadaan memerlukan kepada kita sedetik saja, mampu enggak kita menangani masalah ini? Dan ini yang enggak dianggap kewajiban yang luar biasa. Pada waktu yang sama, kalau kita terlaksanakan, merupakan dosa besar. La ilaha illallah. Nah, diletakkan uququl walidain. Nah, terutama ibu ni yang telah tersiksa dalam tempo yang paling singkat mengikut konsep al-Islam, 2 tahun 9 bulan. Itu yang umumnya kan, dalam kandungan 9 bulan, kemudian dituntut memerintahkan dituntut untuk menyusukan selama 2 tahun. So, dia punya hikam luar biasa. Nah, kadang orang sampai sudah punya anak masih lagi bermanja sama ibunya, masih lagi memerlukan bantuan daripada ibunya.
dan orang tua dia dan ayah dia. Jatuh sesudahnya az-zina. Az-zina, kenapa kita letakkan az-zina sesudah uququl walidain? Bagaimana kita sabar supaya meninggalkan zina? Sebab zina, kalau orang sudah berzina, kemungkinan dia bertobat dan mengawini perempuan itu. Tapi ibu dalam keadaan, atau ayah dalam keadaan hatinya luka, sampai hari kiamat tidak akan selamat. Makanya dikatakan wala taqul lahuma uffin, dan jangan sama sekali mengatakan uff, membantah kepada kedua orang tua dengan kata-kata, meskipun kita tengok kata-kata itu biasa saja, selama dia menggoresi hati dia, tidak akan selamat. Jangan bermimpi. Makanya itu pentingnya kita ini menjaga benda ini, mengatasi masalah ini dengan penuh kesabaran, terutama di waktu mereka tua. Semua dikaji dengan berat-berat. Lepas itu bolehlah, ini yang as-sihir, termasuklah sihir. Wasihir juga daripada, termasuk syirik billah. Soalnya sihir ni. Nah, kemudian menjudi. Nah, kemudian minum arak, menjudi kerana ada pemerasan, arak karena menghilangkan akal fikiran kita dan merosakkan masa depan manusia, terutamanya di akhirat. Kalau kita boleh bersabar dalam menangani masalah ini, insya-Allah dosa-dosa kecil mudah saja dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah saja dimaafkan dengan jalan kita bersabar dalam melaksanakan ketaatan seperti sembahyang. Dalam keadaan berwuduk, dosa-dosa kita melihat perempuan, insya-Allah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala selama tidak berzina. Nah, dan banyak lagi masalah-masalah dosa-dosa kecil itu insya-Allah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bersabar ini secara kesimpulannya dua. Bersabar dalam melaksanakan ketaatan, kata ulama, itu mudah saja. Yang paling berat meninggalkan kemungkaran, di mana syahwat di dalam hati kita ini menarik kita kuat. Menarik kita kuat, ya kan, untuk berbuat maksiat, kecuali orang-orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat tuan-tuan, dengan adanya kita ini terdorong melaksanakan kebaikan, terutama menjaga sembahyang. Menjaga sembahyang itu merupakan tanda-tanda orang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama orang yang menjaga sembahyang 5 waktu secara berjemaah, sampai dikatakan 40 hari berturut-turut dalam menjaga sembahyang jemaah ini, insya-Allah dijamin masuk syurga. Meskipun hadis ini dia hadis dhaif, tapi bukan hadis palsu, yang mana memang ulama sudah mengkaji bahawa beratnya orang nak sembahyang jemaah. Kalau tidak ada kesabaran ni, nak sembahyang jemaah di masjid 40 hari berturut-turut. Tuan Imam, boleh saja, jangan marah sama Tuan Imam, boleh saja kalau orang tu tidak diberikan taufik, dia ambil cuti. Orang kata ustaz bolehlah bercakap, ya kan? Tuan Imam bolehlah bercakap, belum tentu lagi. Sebab mungkin nak sampai kepada 40 hari Tuan Imam ambil cuti, ustaznya tak datang, boleh saja. Kecuali orang-orang itu diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja ada halangan yang lain. Nak keluar negeri, shopping keluar negeri, boleh saja, ya kan? Kalau orang boleh menjaga, dikatakan macam mana nak melekatkan hati kita ini, adanya kita ini boleh sembahyang 5 waktu di masjid. Macam mana kira-kira? Coba praktekkan selama 40 hari. 40 hari, kalau kita sembahyang 40 hari di masjid, yang mana dikatakan dijamin masuk surga, 40 hari itu biasanya orang susah nak meninggalkan. Ada satu cerita, tapi ini cerita saja.
Sampai sekarang ini saya tak menemukan sanad dia. As-Salihun menceritakan ada orang yang tak mau sembahyang. Untuk apa saya sembahyang? Saya pun tak tentu masuk syurga. Ini cerita saja. Kita dengarkan daripada orang-orang saleh. Kalau dia bertanya kepada orang alim tu, kalau Tok Alim ini, Tok Syekh ini menanggung saya masuk syurga, saya sembahyang. Kata Tok Alim tu, sebab dia seorang pendidik, saya tangguh. Silakan sembahyang 40 hari, jamaah 40 hari, insya-Allah akan masuk syurga. Maka dia sembahyanglah, dia jaga sebelum subuh, dia sudah masjid sebelum dibuka sudah ada di pintu masjid. Dia duduknya nak sembahyang 40 hari saja. Dia nak sembahyang 40 hari saja, lepas tu dia nak tinggalkan. 40 hari, selama 40 hari itu dikatakan pas 40 hari kerana dia jaga betul masjid, lepas tu dia tengok syurga. Allah memperlihatkan syurga sehingga tak mampu setelah 40 hari untuk meninggalkan sembahyang. Itu satu cerita. Tapi sampai sekarang ni saya tak tengok sanad dia. Walau bagaimanapun ini hanya sebagai motivasi saja. Di dalam Islam namanya at-targhib wa tarhib. Karena at-targhib wa tarhib ni ada juga hadis sahih, ada hadis hasan, kebanyakan hadis dhaif. Tapi dia motivasi. Boleh dicoba. Saya sendiri kemungkinan belum lulus lagi dalam mencoba 40 hari ini. Bukan mudah ni, bukan mudah. Saya dikatakan pernah membaca hadis ini kepada seorang profesor daripada Yaman. Kemudian langsung dia membantah kepada saya bahawa tidak mungkin hadis ini hadis sahih, pasti dia hadis palsu. Saya katakan, apa buktinya kita mengatakan demikian, sedangkan di situ disebutkan dalam satu kitab yang mu'tamad. Dia kata sebab dia menerangkan tentang amalan yang paling ringan dan imbuhan dia sangat tinggi, dijamin masuk syurga. Saya kata, Prof sudah mencoba hal ini? Sudah pernah mencoba? Saya sudah banyak mencoba, belum lulus lagi. Nampaknya Profnya selalu sembahyang di hotel. Senang sembahyang di hotel. Saya tengok. Jadi bukan semudah itu. Dan ini orang alim, orang alim besar ni. Orang alim besar. Jadi bukan semudah itu. Nak sembahyang, bersabar dalam melaksanakan perintah Allah, meninggalkan tempat tidur yang empuk luar biasa dengan istri yang cantik, mana boleh kalau bukan kita mendapat satu keimanan yang kuat sehingga kita boleh bersabar. Walau bagaimanapun kesabaran dalam melaksanakan ketaatan dikata tingkatannya mesti penting, tapi tingkatannya jauh daripada adanya kita bersabar dalam meninggalkan maksiat. Itulah tuan-tuan dan puan akan dijelaskan di sini. Nanti ini dalam kesabaran kita ini, adalah adanya kita bersabar dalam melaksanakan ketaatan Allah Subhanahu wa taala. Sedikit saja kita laksanakan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala, kita akan mendapat kedudukan yang paling tinggi. Sampai dikatakan nanti hanya mengucapkan subhanallah sekali dengan penuh kesetiaan, keikhlasan, sehingga Allah berikan pahala antara langit dan bumi. Sedikitlah kita akan baca. Selama dia tinggalkan, jadi orang Islam ni orang terpilih. Islam menyerahkan diri kepada Allah dengan penuh keikhlasan, kesabaran. Tak tengok sana, tak tengok sini, ya kan? Pahalanya berapa banyak tu? Sebab kalau kita bukan orang Islam ini, untuk apa saya tinggalkan syahwat? Saya nak pergi cari perempuan yang cantik untuk memenuhi syahwat saya. Siapa yang melarang saya? Tapi saya orang Islam, punya undang-undang dalam hidup di dunia ini. Kalau tak, saya nak pergi merampok, ya kan? Saya nak pergi merampok, mencuri, rempok bank, saya nak pergi. Kenapa? Tidak ada undang-undang. Saya bukan orang Islam, ya kan? Yang dikatakan itu as-sariqah, mencuri ini
di antara dosa besar. Di antara dosa besar ni. Kalau bukan kerana itu, untuk apa saya pelihara orang tua saya? Buang saja di jendela, ya kan? Tapi katanya nilainya sangat tinggi, maka perlu dijaga. Untuk apa saya jaga anak saya, ya kan? Kerana ada undang-undang melalui akidah syariah dan akhlak, maka kita semuanya ini, ya kan, kita tak boleh laksanakan benda itu. Maka itu merupakan satu kesabaran yang luar biasa. Jadi itu orang kata, orang Islam ni macam mana? Terpilih luar biasa. Apalagi kalau senantiasa masuk di masjid sembahyang, yang mana sembahyang ini merupakan ibadah yang luar biasa. Rasulullah diundang oleh Allah Subhanahu wa taala ke mana? Menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, Sidratul Muntaha. Bahkan dikatakan Al-Arsh dalam satu riwayat. Meskipun ada pertentangan di antara ulama, apakah Rasulullah melihat Allah atau tak melihat Allah, tetapi Rasulullah dipanggil untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk menerima perintah yang paling berat kalau seandainya orang tu tidak diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan dikatakan wasta'inu bis-sabri was-salah, wasta'inu, mintalah pertolongan daripada Allah, ista'inu bis-sabri, dengan penuh kesabaran, was-salah, dimaksudkan as-salah, berat ni kamu ada. Jadi merupakan ibadah yang luar biasa, yang mana memerlukan di dalam ibadah ini dari segi jasmani dan rohani, adanya kita bertutur kata dengan Allah Subhanahu wa taala, keikhlasan kita, ada khusyuk. Banyak yang dipinta dalam sembahyang ini, supaya sembahyang ini dapat menjamin kehidupan manusia. Sebab kalau dikatakan kalau sembahyang betul, semua amalannya akan beres belaka. Sembahyang betul di sisi Allah, semuanya akan beres. Sabar dalam melaksanakan ketaatan. Subhanallah saja, bagi orang yang meninggalkan maksiat yang besar ini sudah luar biasa. Sekali saja mengucapkan antara langit dan bumi. Antara langit dan bumi itu sebagaimana akan dijelaskan, maksudnya jauh lebih berat pahalanya daripada dunia dan isinya. Di antara langit dan bumi. Bumi berapa lapis? Ini antara langit dan bumi. Nah, bumi kecil saja. Macam mana kalau dia 40 hari secara kontinu bersabar dalam melaksanakan sembahyang 5 waktu di masjid. Kenapa tak dijamin masuk syurga? Siapa kira-kira yang sudah sukses dalam melaksanakan sembahyang jamaah di masjid selama 40 hari, ataukah sembahyang jamaah saja? Sembahyang jamaah saja, baik di masjid atau bukan di masjid, sembahyang jamaah saja, boleh enggak orang tu bersabar melaksanakan sembahyang jamaah di mana-mana saja, meskipun bukan di masjid? Dia boleh enggak menjaga tu? Selama orang tu dia sudah 40 hari, insya-Allah akan sukses. Dan ulama-ulama bila mana nak menjadikan benda itu secara kontinu, dijadikan semuanya 40 kali. Mau menghafal Al-Quran supaya Al-Quran itu boleh kita ingat terus, ulang-ulang katanya 40 kali. InsyaAllah lepas itu tak akan lupa, selama ada keikhlasan. Jadi tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, itulah kesimpulan dalam berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran, sabar dalam melaksanakan ketaatan. Yang paling berat, sabar dalam meninggalkan maksiat. Dikatakan orang yang meninggalkan maksiat orang terpilih. Kadang orang tiap-tiap hari naik haji, 3 kali setahun naik umrah. Allah Akbar, first class, ya kan? Allah Akbar. Tanda sembahyang sini boleh digunting. Ada orang halis Nabi ini, dia tahu digunting tanda sembahyang dia. Nah, serbang apa segala semua, siwak ada. Kita tengok macam mana dia bermuamal dengan Allah. Dia tinggalkan maksiat tak? Yang 7 tadi ni, dosa-dosa besar ni. Boleh saja dia laksanakan semua itu, tapi maksiat tak ditinggalkan. Ada benda yang itu boleh tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan terpengaruh dengan ustaz tu pakai serbang 4 meter tu, ceramah-ceramah semua, belum tentu. Tengok bagaimana dengan orang tua dia.
dia lepas masalah daripada keimanan dia tepat, kekafiran jauh. Dengan orang tu dia macam mana? Dengan ayah dia macam mana? Macam ibu dia dan macam mana? Ibu yang paling berat ni. Main judi enggak atau tak main judi? Allah. Riba enggak dia? Bukan muda ni. Allahu Akbar. Menipu enggak orang? Macam mana waktu dia menjadi bos? Dia angkat enggak? Dia perhatikan enggak hak-hak orang ni yang perlu diangkat, dipindahkan daripada satu jabatan ke jabatan yang lain, dan orang tu berhak diangkat, dia tak diangkat, boleh jadi dosa besar. Itu hak orang. Ya kan? Kalau seandainya ada orang ini, saya minta diberikan, betul diperhatikan, orang yang mempunyai kedudukan yang tinggi sebagai bos, dia tengok ada orang yang betul-betul memenuhi syarat tapi dia kurang senang, dia tak angkat. Di dalam Islam tidak ada namanya kurang senang. Senang atau tak senang, selama dia berhak mesti diberikan jabatan yang sesuai dengan dia. Sebab kalau tidak, berarti kita mengambil hak dia. Boleh nanti dia akan mengambil hak orang secara tidak halal. Selama setahun tidak diangkat dia, dipindahkan mengikut dia punya kedudukan, dan kita mengangkat orang yang kurang sesuai, pertama sudah mengkhianati Allah dan Rasulnya kalau mengangkat orang yang tak sesuai. Kemudian orang tu yang berapa hak, kalau setahun, dalam setahun tu dia punya masalah gaji yang semestinya ditambah selama 40 ringgit Brunei kali 12 berapa kira-kira dia harus tanggung di akhirat, sebab dia tidak meletakkan orang pada tempatnya. Di mana keadilan adalah wad'u syai' fi makani, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oi, itu bukan mudah tu. Jadi itulah as-salafus salih dalam masalah berinteraksi dengan Allah. Tak ada orang yang mau memegang pangkat ni. Sangat berbahaya. Itu hanya kalau kita analisis balik benda-benda kita punya kehidupan ini dalam berinteraksi dengan Allah, bukan mudah, bukan semudah itu, luar biasa. Allahu Akbar. Jadi taat di dalam melaksanakan perintah mudah saja, meninggalkan syahwat. Dengan adanya kita dendam sama orang, saya tak mau angkat dia sebab anak benci dia pernah membantai saya sekali. Tapi pertanyaan, waktu membantai itu, apakah dia membantah kerana dengan penuh kebenaran atau dengan tidak ada dasar? Mesti dia ada tu. Mesti semuanya diteliti. Itu bukan mudah nak masuk syurga ini. Tetapi bagi orang yang diberikan taufik oleh Allah, kata Rasulullah, mudah saja. Tuan-tuan perempuan yang berbahagia, kita sudah sampai kepada satu ayat Suratul Baqarah ayat 155 atau Suratul Az-Zumar. Saya punya penglihatan ni sudah sudah tak lagi, tak kurang jelas mana. Kita sekarang sampai kepada Suratul Zumar dalam menceritakan kesabaran, bahwa tingginya pahalanya orang yang sabar ni, sabar dalam melaksanakan ketaatan dan sabar dalam meninggalkan maksiat, dan pahalanya akan diberikan sepenuhnya. Allahu Akbar, sepenuhnya, tak ada yang berkurang. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang bersabar itu akan diberikan dan dipenuhi dia punya pahala bighairi hisab, tanpa batas. Bighairi hisab, tanpa batas. Luar biasa, tanpa batas. Ialah kalau orang masuk syurga, tu ngaji, fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladzul a'yun, terdapat di dalamnya apa yang diingini oleh hati dan dipandang sedap oleh mata. Semua ada, sehingga orang mengatakan berdasarkan ayat ini, kalau begitu macam mana dengan hadis mengatakan orang nanti akan diberikan bidadari pada langkah pertama 70. Wah, seandainya orang mau 1000, diberikan enggak? Boleh diberikan. Dia mengatakan ini ayat Quran.
fiha ma tashtahihil anfus wa talazzul ayun. Terdapat di dalamnya apa yang dikehendaki oleh hati dan ditengok, dipandang sedap oleh mata. Ini ayat Quran. Macam mana dalam hadis 70 bidadari? Itu adalah untuk mendekatkan pemahaman manusia terhadap apa yang mereka tengok di dunia ini. Sebab di dunia ini tak perlu 70, satu isteri sudah cukup, ya kan? 4, apalagi ini 70. Karena Allah Subhanahu wa taala ini berinteraksi dengan hambanya mengikut kemampuan dia menerima perintah itu. Akal pikirannya bagaimana, ya kan? Kemungkinan pada waktu itu orang Arab senang dengan 70. Sebab ada orang yang senang 60, ada orang senang dengan 40. 70 cukup? Cukup. Tak cukup 70, 1000, Allah akan kasih 1000. Dikatakan 1 juta, berapa saja yang kita ingini, apa saja yang kita ingini Allah akan penuhi selama orang itu sudah terpilih. Saat dia mengatakan innama, tidak boleh diingkari oleh orang kafir. Innama, sesungguhnya. Dalam Islam kalau sesungguhnya tak boleh diingkari. Diingkari ada sebarang syak, boleh keluar daripada Islam. Innama yuwaffas sabiruna, orang-orang yang sabar ini, cantiknya bahasa Arab. Dia tak mengatakan innama as-sabiruna yuwaffa, yuwaffa, dipenuhi. Allah menunjukkan Allah itu sungguh-sungguh, tidak mungkin khilaf janji dia, tidak mungkin. Innama yuwaffas sabiruna, dipenuhi. Orang sabir akan dipenuhi sungguh-sungguh pahala mereka bighairi hisab, tanpa ada batas. Tanpa ada batas. 1 juta, 2 juta, 3 juta. Jangan kira di sisi Allah subhanahu. Dunia ini kecil. La tusawi janaha ba'udha, dibandingkan dengan akhirat. Dunia ini lebih kecil nilainya daripada sayap nyamuk. Kata Rasulullah, ad-dunya la tusawi janaha ba'udha. Makanya itu para nabi dan para rasul tak tengok dunia. Dunia ini apa menurut mereka? Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabar dalam taat kepada Allah, tak menemukan benda yang halal diikat perut dia. Sebab di dunia sementara saja, dan ini la tusawi janaha ba'udha, diberikan kepada orang jahat dan diberikan kepada orang yang baik. Dunia ini tak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi akhirat luar biasa. Kata Rasulullah, di sekelilingnya kita berseronok. Akhirat ni, syurga ni, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab wala man sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Sesungguhnya orang yang bersabar dan memaafkan orang, meskipun memaafkan orang itu, kalau tidak ada kesabaran, mana dia akan maafkan? Tapi diikutkan dalam ayat ini, wala man sabara. Sesungguhnya, bahkan dikatakan di dalam susunan bahasa Arab, kalau dia menggunakan lam wala man sabara, sesudahnya itu jatuh kata kerja, biasanya ada sumpah, wallahi la man sabara, demi Allah, maksudnya sungguh-sungguh bagi orang yang bersabar dan memaafkan orang lain. Bukan mudah tuan, memaafkan orang lain. Saya sekarang sudah jadi mudir, dia nak minta maaf kepada saya, pasti saya akan cabut gigi dia, ya kan? Wala man sabara wa ghafara, apa kata Allah? Inna dzalika, sesungguhnya hal itu, sabar dan memaafkan orang. Di waktu sanggup untuk membuang seseorang dari kerja, dia sebagai mudir, tapi dia bersabar, dia terima dan dia minta Allah memberikan pahala, akan sampai kepada namanya maqamul hilmi. Wala man sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur, sesungguhnya hal itu dianggap perkara yang luar biasa. Makanya dikatakan ada ulul azmi minar rusul, inna dzalika lamin azmil umur, sesungguhnya sabar dan memaafkan orang ini perkara yang luar biasa. Jangan orang yang boleh selamat, tapi orang yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia mudah melaksanakannya. Wa qala ta'ala ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin, mintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran dan sembahyang. Jadi apa saja kita punya masalah ini, supaya Allah memudahkan urusan kita, pertama bersabar,
kemudian sembahyanglah 2 rakaat. Sembahyang hajatlah 2 rakaat. Allah insyaallah Allah akan penuhi. Saya dikatakan di sini ista'inu bis sabri was shalah innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang bersabar. Tidak mungkin orang yang bersabar ini tidak dipenuhi keperluan dia oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Allah berfirman ma'a bersama. Kalau bersama contohnya bersama, Allah bersama dengan kita. Tidak mungkin Allah sia-siakan kita. Innallaha ma'as sabir, adanya al-ma'iyah. Ma'as sabirin tidak mungkin. Karena kalau kita ragu, boleh kita keluar dari Islam. Kadang kata, saya sudah lama sabar Ustaz, sampai sekarang doa tak diterima, berarti tak sabar. Sebab kita tak boleh berumur dalam berdoa, tak boleh. Kemungkinan Allah sudah terima doa kita, tapi kita tidak tahu bahawa sudah diterima. Sudah lama berdoa, dia tak tahu bahawa anaknya sudah sukses, mendapat kedudukan yang tinggi, dia pun, tapi ada satu yang diminta tu, kemungkinan yang diminta tu seandainya Allah kabulkan, merosakkan kehidupan dia. Sudah Allah kabulkan, kemungkinan kita tengok Allah tak kabulkan sini, disimpankan di akhirat. Itu yang paling bagus. Jadi jangan di waktu berdoa jangan merungu, bersabar dan sembahyang, insyaallah Allah terima. Saya mengatakan innallaha ma'as sabirin, garanti diterima selama kita ni sabar dan kembali kepada Allah. Senantiasa kita menjaga sembahyang ini. Saya akan habiskan ayatnya semua sini. Wa qala ta'ala wa lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin. Pasti kami akan menguji engkau, kata Allah Subhanahu wa taala, sehingga kami mengetahui siapakah orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Berjihad yang paling susah ini jihadun nafs, melawan hawa nafsu kita ini. Tentunya di dalam Al-Quran Sunnah bila mana disebutkan jihad, biasanya jihad melawan orang-orang kafir yang hendak menghancurkan kita. Tetapi dikatakan termasuklah yang paling hebat berjihad ini, berjihad melawan hawa nafsu hati kita ini. Rasulullah SAW waktu kembali daripada peperangan Badar, perangan yang paling hebat di dalam Islam, tidak ada seperti Badar. Musyrikin banyak, beribu. Umat Islam hanya 313 saja boleh dikalahkan dan boleh ditawan. Beratnya, kata Rasulullah, raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Selesai perang Badar, Rasulullah kata kami kembali daripada peperangan yang paling kecil kembali kepada peperangan yang paling besar. Sahabat dengar, ada lagi ke jihad yang paling berat daripada Ghazwatul Badr? Kata Rasulullah, ya, jihadul akbar, ini jihadun nafs. Kalau tidak ada ini macam mana kira-kira? Makanya itu tinggi, terutama dalam meninggalkan maksiat. Bukan mudah tuan. Hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin, sehingga kami mengetahui orang-orang yang berjihad daripada kamu dan orang yang bersabar. Diletakkan pada terakhir, beratnya nih. Kata Imam Ghazali, wal ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadlihi katsiratun ma'rufah. Ayat yang memerintahkan supaya kita ini bersabar dan menjelaskan fadilatnya, ayat saja luar biasa banyaknya. Ini hanya berapa saja nih, 3 minggu dijelaskan beberapa ayat nih. Ada lagi saya tinggalkan, ada masalah-masalah yang saya tinggalkan, saya takut orang nanti lari. Banyak saya menjelaskan, tapi saya melihat beberapa ayat ini 3 minggu. Ini yang ketiga tuannya, 3 minggu jelaskan ayat sedikit ini secara penjelasan, secara sederhana. Artinya mengambil waktu 3 minggu. InsyaAllah pada waktu kalau ada umur panjang kita akan masuk memulai hadis pertama yang menceritakan tentang kesabaran, yang menjelaskan tadi kita sudah sebutkan bahawa kalau seandainya orang beriman itu meninggalkan dosa-dosa besar, mengucapkan saja subhanallah, pahalanya sudah luar biasa. Sudah luar biasa, mengalahkan dunia dan isinya. Yamla'u ma bainas samai wal ard, memenuhi antara langit dan bumi. Bumi ini kecil saja, ini antara langit dan bumi. Sudah dipenuhi di bumi, dipenuhi lagi langit. Ma bainas samai wal ard. Ingat akan dijelaskan nanti itu. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, apa yang kami sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kita. Yang penting di sini Allah redha kepada kita. Tengok tuan-tuan, karena majlis taklim ini
selama kita tak mengatakan orang kita adalah orang alim, itu dia dengar. Selama majlis taklim ini memenuhi syarat, artinya orang yang menjelaskan ilmu itu memenuhi syarat, kita sama-sama ini insya-Allah malaikat bersama dengan kita, mendoakan kita, dan malaikat doanya tidak mungkin ditolak, sampai dikatakan hattal hitanu fil bahr, ikan-ikan di laut sendiri mendoakan orang-orang yang menuntut ilmu ni, li talibil ilm. Apalagi malaikat yang ada sekarang ni namanya malaikatun sayyarun. Allah mempunyai malaikat yang terbang ke mana-mana mencari halaqatul zikr, yang berzikir ni, terutama ilmu ni. Sampai dikatakan kalau menuntut ilmu jauh lebih hebat seperti majlis ni daripada sembahyang malam 1000 rakaat. 1000 rakaat itu tingginya nilainya. Makanya itu orang yang bersabar mengikut majlis taklim di mana-mana, meskipun di Mesir, di mana-mana, hanya beberapa orang saja. Itu hanya beberapa orang saja. Di mana-mana tu Haji, di mana-mana. Kalau di Indong pun yang mempunyai masyarakat 300 juta lebih, kalau di masjid itu juga terbatas. Memang majlis taklim ni bukan mudah, bukan mudah. Sebab dia pahalanya luar biasa, lebih hebat daripada 1000 rakaat kita sembahyang ni waktu malam. Kerana duduk saja, sampai dikatakan orang tu meskipun datang duduk tanpa ada hajat nak mendengarkan ni, juga akan ditengani, dia akan diridai. La yashqa qaumun la yashqa fihim jalisuh, merupakan kaum kumpulan yang mana orang yang berduduk bersama dia, meskipun dia tidak berhajat nak mendengarkan ni, juga tidak akan sengsara, maksudnya akan bahagia. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, insya-Allah pada waktu pelajaran akan datang kita bahas apa yang tertinggal dalam majlis ini, insya-Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habbibna 'alal muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin. أعطنا أفضل مما تعطي عبادك الصالحين وأمتنا على دينك شهداء وأنت راض عنا. حرم وجوهنا وأجسادنا على النار وأمنا من عذابك يوم تبعث عبادك. اجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك برحمة منك يا أرحم الراحمين. أنزل البركات والسكنات والنفحات على الحاضرين والحاضرات واقض حوائجهم ووفق أولادهم إلى ما فيه رضاك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه من المسلمين وسائر بلاد الإسلام. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.